Arkadaşlar merhaba. 5. sınıf matematik dersi doğal sayılarla işlemler konusuyla videolarımıza devam ediyoruz. Bütün matematik dersi videolarını toplu halde Oz Akademi isimli YouTube kanalımızda 5. sınıf matematik oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Bakın oynatma listeleri önemli. Dedikten sonra videomuza başlıyoruz. Ve hem soru çözümü hem de çözümü üzerinden konu anlatımıyla videolarımızı devam ettiriyoruz. Birinci sorumuza baktığımız zaman bakın birinci sorumuzda ne var? 34.008 artı 79.094 işleminin sonucu kaçtır? Alt alta yazarsak şöyle 34.008. Bakın bütün basamaklar yan yana gelmesi lazım. Yani 10 binler basamağı olan 79.000'deki bakın bütün 10 binler basamağı, binler basamağı alt alta gelecek şekilde yazmamız lazım. 79.094'ü bu şekilde yazdığımız zaman topluyoruz şöyle hızlı bir şekilde. 4, 8 artı 4 ne yaptı? 12. 12'nin ikisi elde var 1. 9 artı 0, 0. Elde var birimiz kullandık 10. Elde yine var 1. Şöyle kenarda dursun. 0 artı 0, 0. Elde var 1 demiştik. Onu kullandık. 1 yazdık. 4 artı 9, 13. 13'ün 3'ü. Elde var gene 1. O kenarda dursun. 3 artı 7, 10. Elde var 1, 11. Hangi rakama ulaşmış olduk? 113.102. Yani D şıkkındaki rakama ulaşmış olduk. Burada dikkat edeceğin şey alt alta toplarken basamak değerleri yan yana gelmesi lazım. Alt alta gelmesi lazım. Şu basamak değerleri neydi? Birler basamağı mesela. Onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, 10 binler basamağı. Daha önce görmüştük. Şu 3 rakama bir bölük diyorduk. Bu birler bölüydü. Sonraki 3 rakam binler bölüyor. Sonraki 3 rakam milyonlar bölüyor. Bir önceki videomuzda bunu anlatmıştık. Dördüncü sorumuza geldiğimiz zaman 486 çarpı 209 işleminin sonucu kaçtır? Hemen yine alt alta yazalım. 486 çarpı 209. Bu arada videoyu durdurabilir. Önce sen kendin yapabilir. Nerede hata yaptığını görebilirsin. 9 kere 6 54. Elde var 5. 54'ün 4'ünü yazdık. 5'imizi kenara yazdık. 8 artı 0 0 5 daha ne yaptı? 13. 13'ün 3'ü elde var 1. Pardon yanlış yaptık. Tekrar başlayalım. Toplam işlemiyle karıştırdık. 9 kere 6 54 elde var 5 demiştik. 9 kere 8 72 5 daha 77. 77'nin 7'sini şöyle yazalım. Elde var 7 bu sefer. 9 kere 4 9 kere 4 36. 7 daha ne yaptı? 43. 43'ümüzü bu şekilde yazdık. Şimdi sıfırı bakın 0 kere 6 0. Bulduğumuz sonucu aynı çarptığımız rakamın hizasından yazmaya devam ediyoruz. Bakın 4'ün altını yazmadık, 7'nin altını yazacağız. 0 kere 8 0, 0 kere 4 0. 2 kere 6 12, 12'nin ikisi bakın yine çarptığımız iki rakamın altına yazdık. Dikkat et elde var 1 demiştik. 2 kere 8 16 bir daha 17'nin 7'si elde var yine 1 birimizi şöyle kenara yazalım. 2 kere 4 8 bir daha 9 9'umuzu yazdık. Ne yapıyoruz bu süreden sonra? Topluyoruz. 4 aşağı aldık. 7 0 daha 7 onu da aşağı yazdık. 3 2 daha 5 onu da aşağı yazdık. 4 7 daha 11 11'in biri elde var birimiz. 9 aşağı bir daha 10 yani 101.574 C şıkkına bu şekilde ulaşmış olduk. Burada dikkat edeceğin şey çarptığımız rakamın altına yazarak başlıyoruz. Bakın 9'da çarptığım zaman şuradan başladık. 0 ile çarptığım zaman bakın buradan başladık. 2 ile çarptığımız zaman bu sefer 2'nin altında yazmaya başladık. Buna dikkat etmen önemli. Beşinci sorumuzdan bu sefer bölme işleminden devam edersek bu sayıya ne diyorduk? Şuradaki sayıya bölünen. Şuna ne diyorduk? Bölen. Burada ortaya çıkacak rakama ne diyeceğiz? Bölüm. En son kalan rakama da kalan anlamında diyoruz. Ve kalan dikkat et şurada en son kalanımız 24 rakamından küçük olması lazım. Bu önemli bir kuralımız. Yukarıdaki kalanlı bölme işleminde bölüm kaçtır diyor. Şimdi bakalım 9708 rakamımızı yazdık. Bu bölünen. Bölen sayımızı 24'ü yazdık. Biz de şimdi bölümü bulmamızı istiyor. Bölüm buradaydı değil mi? 9 24'e bölünmez. O zaman 7'yi de alacağız. 97'yi 24'e bölersek kaç kalır yaklaşık? Kaç defadır diyebiliriz? Baktığım zaman şöyle 3 defa dersek 3 kere 4 12 3 kere 2 6 o zaman o da olmaz. 4 diyelim. 4 kere 4 16 4 tam bu olur bakın. 4 kere 4 16 4 kere 2 8 bir de elde 9. Yani 4 çarpı 24 96 yaptı. Çıkartalım. 97'den 96 çıkarttık. 1 kaldı. 0'ı aşağı aldık şuradan.
10 24'e bölünmez. Onun için ne yaptık? 8'i de aşağı aldık ikinci defa. Böyle bir işlemde bunu yaptığımız zaman derslerde öğrendin. Ne yapıyoruz? 2 tane aşağı rakam indirdiğim zaman şu bölüm kısmına bir tane sıfır atmak zorundayız. Bakın bir tane indirdik. Sıfırı indirdik, bir şey yok. Ama ikinci olarak 8'de indirdiysek bu sefer buraya bir sıfır atmamız gerekiyor. Gördüğün gibi attık onu da. Peki 108'de kaç defa? Yine 4 defa 24. Ne yaptı? Az önce yapmıştık. 24 çarpı 4 96 idi. Eksi çıkartıyoruz. 8'den 6 çıktı. Kaç kaldı? 2 kaldı. 10'dan 9 çıktı. 1 kaldı. 12'mizde kalan kısmımız diyebiliriz. Peki bizden istenen neydi? Bölme işleminde bölüm kaçtır? Bölüm neresiydi? Bölüm bakın burasıydı. Bölümümüz neydi? 404. Tekrar diyorum, şu 24 yani bölen sayısı kalandan devamlı büyük olması lazım. Eşit olamaz. Kalan bölüme, bölen sayıya veya bölen sayıdan büyük olamaz. İkinci sorumuzdan devam ettiğimizde ne diyor bize? Bakın yine basit bir sorumuz toplama işleminde. Üçgen artı kare artı daire eşittir 19'muş. O zaman ben şurada üçgen artı kare daire 19'u gördüm. Bak dikkat, burada var. Bir tane de burada var. Bir tane de burada var. Yani bunların hepsinin toplamı 19. Fakat şimdi elde işlemimiz olacağı için onu şöyle tekrar bir yapalım. Dikkat, bu sütunların hepsi 19 rakamı. Şurada 19, bakın şu artı üçgen artı kare toplamı ne demiştik? 19. 19'un 9'unu yazdık toplam işlemimizde. Elimizde var 1. Şimdi bunlar ikinci sütun yine 19 ama elde var 1. Ne yaptı? 20 yaptı. O zaman 20'nin sıfırını yazdık. Bu sefer elde kaç var? Elde 2 var. Şu üçüncü sütunda gene 19 oldu. Elimizde 2 de vardı. Ne oldu? 21. 21'in birini yazdık. Elde yine 2 var. Şimdi 6 artı 7 artı 8 ne yaptı? 6 artı 7 13. 8 daha 21. 2 de elde var. Ne oldu? 23. Yani biz 23.109 sayısına ulaşmış olduk. Doğru cevabımız D şıkkıdır diyebiliriz. Üçüncü sorumuza baktığımız zaman üçüncü sorumuzda yine çıkartma işlemi var. Ne yapıyorduk alt alta yapılan işlemlerde? Sayımızı, rakamımızı yazıyorduk. 84.214 eksi 7.000. Bakın binler basamağı alt alta gelecek. 196. İşlemimiz için de hızlı bir şekilde şöyle yaptığımızda 4'ten 6 çıkmaz. Bakın komşuya gittik, şu 1 olan yere onlar basamağına bir onluk aldık. Buraya verdik. 14 oldu burası. 14'ten 6 çıktığı zaman kaç kalır? Tabii ki 8 kalır. Burada 0 oldu. Komşuya gittik yine 1 aldık. Bakın bura 0 oldu. Hani hayal edin. Komşuya gittik 10'luk aldık, 10 oldu. 10'dan 9 çıktı, 1 kaldı. Burada da 1 kalmıştı 10'luk yana verdiğimiz için. 1'den 1 çıktı, 0 kaldı. 4'ten 7 çıkmaz. O zaman ne yapıyoruz? Komşuya gidip şu 8'den bir 10'luk buraya aktarıyoruz. Burada 7 kalıyor. Bura 14 oluyor. 14 eksi 7 7 kalıyor. Burada da 7 kaldığı için o 7'yi direkt aşağı indiriyoruz. Şu rakama ulaşmış oluruz. Yani 77.018. Tahmini sonucu dediği için bakın tahmini sonucu şu 18 rakamını görmezden gel. 77.000 rakamına bu şekilde ne yaptık? Ulaştık. Altıncı sorumuza baktığımız zaman bir trende 1453 yolcu seyahat edecektir. Bu trende her bir vagon 49 yolcu alabildiğine göre en az, bakın en az kaç adet vagon gerekir? Mesela en çok vagon deseydi her vagona birer tane yolcu koyardık ve derdik ki 1453 tane vagon gerekir. Ama şimdi biz her vagonu full doldurmamız lazım. Yani 49 tane yolcu taşıyabiliyorsa 49 tane yolcu almamız lazım. O zaman ben ne yaparım? Bakın 1453 rakamını vagonun alabileceği azami yolcu sayısına bölerim. Yani 49'a bölerim. Kaç tane vagon ortaya çıkıyor? Bulurum. En son vagona da yolcu kalıyorsa, yani bu işlemde kalan oluyorsa, kalanlı işlem ise bu işlem, o kalan bir vagonda eklerim. Yani nasıl? Şimdi gösterelim. 1 de 49'a bölünmez. 4 de bölünmez. O zaman 145'i bölelim. 145'te 49 kaç defadır diyebiliriz? 2 defadır. 2 kere 9 18. 2 kere 4 8. Bir de elde 9. 5'ten 8 çıkmaz. 15 komşuya gittik 10'luk aldık. 15'ten 8 çıktı. Kaç kaldı? 7 kaldı. Burada ne kaldı? 3 kaldı. 13'ten 9 çıktığı zaman kaç kaldı peki? 4 kaldı. Bakın 47. Şu 3'ü aşağı indirdim. 473 oldu. Kaçla çarparım, çarpabilirim en fazla?
9 rakamı ideal. 9 kere 9 81. 9 kere 4 36. 8 de elde vardı. Ne yaptı? 44. 3'ten 2 çıktı. 1 kaldı. 7'den 4 çıktı. 3 kaldı. Pardon, 3'ten 1 çıktı. 2 kaldı. 7'den 4 çıktı. 3 kaldı. 4'ten 4 çıktı. 0 kaldı. Bakın 32 tane yolcumuz arttı. Şimdi biz 29 tane vagon, toplam her birinde 49 kişi var. En az gerekti. Fakat 32 kişi arttı. Peki 29 vagonu bulduk. En az 29 vagon gerekiyormuş. Artı 1 vagon diyeceğiz. Niye? Artı 1. Çünkü 32 kişi de şu artı 1'lik vagona doluştu ve tren o şekilde hareket etti. Seyahat etti. O zaman 29 artı 1'den en az kaç vagona ihtiyacımız var? Tabii ki 30 diyebiliriz. Bu şekilde doğru cevabı C diye işaretleyebilirsin. 10. sorumuzdan devam edersek, bakın 10. sorumuza ne diyor? Yukarıdaki doğal sayılarla yapılan bölme işlemine göre B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? B ne? Bölünen sayı. Şu 16 ne? Bölen sayı. 25 ne? Bölüm. K ne? Kalan. Peki K ne olması lazım? Bakın. K küçüktür 16'dan. Yani şu 16 nedir? Bölen sayıdan. Bunu az önce söylemiştik. Bunun en büyük değere ulaşmak istiyorsak K'nın en büyük değeri ne olabilir? 16'dan küçük en büyük sayı ne olur? K'yı da bizim 15 almamız lazım. En küçük deseydi K'yı 0 alabilirdik mesela. Şimdi B eşittir nedir? Bölünen sayı eşittir. Bölen sayı yani 16 çarpı bölüm yani 25 artı kalan ne demiştik? Kalan da 15 olması lazım. İşlem önceliğinde önce çarpma işlemi gerekirse önce şunu bulacağız. Çarpma işleminin sonucuyla da 15'i toplayacağız. Şimdi 16 çarpı 25 dersek 5 kere 6 30 elde var 3 5 kere 1 5 3 de elde 8 2 kere 6 12 elde var 1 2 kere 1 2 1 de elde vardı 3 0 0 4 400 sayısına ulaştık. Bir de burada 15'imiz vardı. 400 artı 15 o da eşittir 415. Yani Adana şıkkı doğru cevabımız diyebilirsin. 7. sorumuza devam ettiğimizde 7. sorumuza bakarsak 4500 bölü 50 işleminin sonucunu bulmak için aşağıdakilerden hangisi yapılırsa doğru sonuca ulaşılamaz. Şimdi öncelikle biz 4500'ü 50'ye bölelim. Hangi rakama ulaşıyoruz onu bir bulalım. Bölüme olarak neye ulaşıyoruz onu bir bulalım. Sonra da şıklara bakalım. 4500 bölü 50. Sadeleştirmek için sıfırlarını sildim. 45'te 5 kaç defa? 9 defa. 9 kere 5 45 dedim. 0 0. Şuradaki 0'ı da buraya eklemek zorundayım. 90'ı buldum. Bakın bu işlemin sonucu 90'mış. Şimdi bakalım A şıkkında. 4500 sayısından 2 0 silinir. Silelim şöyle hemen. Elde edilen sonuç yani 45 rakamını elde ettik. 2 sonucu sildiğimizde 0'ı sildiğimizde 2 ile çarpılırsa 45 çarpı 2 eşittir 90. Bakın doğru cevabı buldum. Bunda ulaşılamaz diyor. O zaman bu değil. Bunda ulaşıldı yani. 45 sayısı 5'e bölünüp 5'e böldüğü zaman ne çıktı? 9 çıktı. Elde edilen sonuç yani elde edilen sonuç 9. Sağına 1 0 eklenirse sağ tarafına da 0 ekledim. Gene 90'ı buldum. O zaman bununla da ulaşılabilir. C şıkkına baktığım zaman 45 sayısı 10'a bölünüp 10'a böldüğüm zaman 10'a bölmek ne demek? Sonundaki 1 0'ı silmek demek. Elde edilen sonuç 450 5'e bölünürse diyor. Bakalım 450'yi 5'e bölelim. Hemen 9 kere 5 45. Buradaki 0 da buraya da yazdım. 90. Yine 90'ı elde ettim. O zaman bununla da oluyor. 450 sayısı 5'e bölünüp 5'e böldüğüm zaman 450'yi ne buluyordum? 90 bulmuştum. Bakın burada yazmıştım. Sonucun sağına 2 0 eklenirse 90'ın sağına 2 0 ekledim. 9000 sayısını buldum. O zaman bu sağlamaz. Doğru cevabımız D şıkkı diyebiliriz. 8. sorumuzdan son iki sorumuzdan devam ettiğimizde doğal sayılarla yapılan bir bölme işleminde bölen 6 olduğuna göre bakın. Kalanın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bir tane sayı yazalım şöyle. A sayısı diyelim. Bölen 6 olduğuna göre
Kalanın alabileceği değerler toplam nedir? Bölüme de B diyelim. Kalana da K diyelim. Şimdi bakın ne demiştik? Bölen sayıdan kalan ne olması lazım? Küçük olması lazım. Yani kuralımız netti. K küçüktür 6 olması lazım. 6'dan küçük rakamlar ne? Bakın 5, 4, 3, 2, 1, 0. Eksi bir rakam mıdır? Değildir arkadaşlar. Şimdi değerleri toplam diyor. 0 artı 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5. Ne çıkar? 5 kere 4 9. 3 artı 2 5. 1 artı 0 1. Toplayalım. 9 artı 1 10. 5 daha 15 eşittir 15 sayısına ulaşırız. Doğru cevabımız A şıkkı diyebilirsin. 11. sorumuza baktığımız zaman yukarıdaki çarpma işlemlerinde çarpanlar en yakın onluğa yuvarlanarak işlemlerin sonuçları tahmin ediliyor. Hangilerinin tahminin sonucu gerçek sonuçtan büyüktür? Şimdi burada yuvarlama olayını şöyle bir öğrenirsek. Yuvarlama olayı neydi arkadaşlar? Mesela 54 sayısı en yakın onluğa nasıl yuvarlanır? Buna en yakın onluk 50 midir? 60 mıdır? Tabii ki 50'dir. Bakın o zaman 50'ye yuvarlanır. Diyelim ki 56 sayısı en yakın onluk nedir buna? 50 midir? 60 mıdır? Hayır 60'tır. O zaman bunu da 60'a yuvarlarsın. Neden? Bakın 54 60'a yuvarlaman için 6 eklemen lazım. 50'ye yuvarlaman için 4 çıkartman lazım. O zaman bunda daha az işlem gerektiriyor. 56'yı 60'a tamamlaman için 4 eklemen, 50'ye tamamlaman için de 6 çıkartman lazım. En az işlem gerektirecek şekilde yuvarlama işlemi gerçekleşir. 55 olursa hem 50'ye hem 60'a yuvarlanabilir veya yuvarlamaz o öyle kalır da diyebilirsin. Şimdi baktığımız zaman ne diyor? Yukarıdaki çarpma işlemlerinde çarpanlar yani şu 54 şu sütunlar yuvarlanması gerekiyor. Bakın bunu kaça yuvarlarız? 50'ye yuvarlarız. 54'ü 50'ye yuvarladık. O zaman sayı değerimiz düşer mi? Çıkar mı? Düşer. Burada ne diyor? Gerçek sonuçtan büyük olması gerekiyor diyor. Sayı artmıyor ki sayı azalıyor. O zaman gerçek sonuçtan daha düşük çıkacaktır. O zaman bu olmaz. 58 nereye yuvarlarız biz? 60'a yuvarlarız. O zaman sayı değerimiz arttı mı? Arttı. O zaman çarpım değeri artar mı? Artar. O zaman bu olur. 27'yi nereye yuvarlarız? 30'a yuvarlarız. Yine sayı değerimiz arttı mı? Arttı. O zaman çarpım sonucu da artacaktır. O zaman bu da olur. 41'i nereye yuvarlarız? 40'a yuvarlarız. Sayı değerimiz düştüğü için çarpımın sonucu da azalacaktır. O zaman bu da olmaz. Doğru cevabımız 2 ve 3 yani B şıkkıdır diyebilirsin. Bu videoda ne öğrendik? Bölünen, bölüm, kalanla ilgili soruları öğrendik. Sayı yuvarlamayı öğrendik. Ve işlem doğal sayılarda çarpma, bölme, çıkartma, toplama işlemi yapmayı öğrendik. Videolarımızın devamını Oz Akademi isimli YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Ayrıca 5. sınıflar için bütün derslerin videolarını bu şekilde hem test çözümü hem test çözümü üzerinden konu anlatımı şeklinde bulabilirsiniz. İmam Hatip Ortaokulu öğrencisi arkadaşlar Arapça ders kitaplarının tercümelerini, alıştırmalarının yapımını bulabilirler. Ayrıca eğer zaman el verir de yapabilirsek 5. sınıf İngilizce ders kitabının aynı şekilde tercümesi, alıştırmalarının yapımını da kanalımızda bulabilirsiniz. Abone olmayı, videoya like atmayı, sosyal medyada sınıfında okulunda arkadaşlarınla paylaşmayı lütfen unutma. Yazılı zamanda da yazılı hazırlık videolarını yine kanalımıza ne yapabilirsin? Bulabilirsin. Bu videoyu aynı zamanda bursluluk sınavı için, yazılı hazırlık için ve derslerinde daha iyi pekişmesi için kullanabilirsin. Derslerinde başarılar. Selametle kal. Kendine iyi bak.